โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม Study in Taiwan ออนไลน์ซีรีส์2025ถึง2026นะคะ Inform Experience Sharing นะคะ หรือ Discover Your Future in Taiwan นะคะ หรือข้อมูลตรงแชร์จริง รู้ทุกเรื่องเรียนต่อไต้หวันนะคะ ก่อนอื่นพี่ก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ พี่ชื่อพี่กิฟต์นะคะ เป็นเจ้าที่จากศูนย์แนวการศึกษาไต้หวันประจำประเทศไทยนะคะ ก็สำนักงานภาคใต้จังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็จะมาเป็นพิธีกรที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะโอเคกิจกรรมนี้นะคะก็จัดโดยศูนย์แนวการศึกษาไต้หวันประจำประเทศไทยนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้รับข้อมูลตรงจากมหาวิทยาลัยแล้วก็ฟังข้อมูลตรงจากศิษย์เก่าหรือศิษย์ปัจจุบันนะคะที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยนั้นๆที่เราได้รับเชิญมานะคะโอเคเมื่อสักครู่ก็จะเป็น EP 2นะคะเมื่อสักครู่เราได้รับชมวิดีโอจาก YouTube ไปแล้วนะคะก็จะไปรู้จักกับมหาลัยทางด้านการโรงแรมท่องเที่ยวและการบริการนะคะที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งในไต้หวันนะคะก็คือ National Kaohsiung University of Hospitality and Tourism นะคะหรือ NKUST นะคะโอเคก็เช่นเดิมนะคะเราจะใช้เวลาทั้งหมด45นาทีนะคะจะแบ่งเป็นอยู่3ช่วงนะคะช่วงแรกก็คือจะเป็นช่วงของการแนะนำมหาวิทยาลัยและข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็ช่วงที่2จะเป็นข้อมูลช่วงของการแชร์ประสบการณ์จากศิษย์ปัจจุบันนะคะแล้วก็ช่วงสุดท้ายก็คือเป็นช่วงของ Q&A นะคะระหว่างการนำเสนอนะคะใครมีคำถามอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับมหาลัย NKUST นะคะสามารถทิ้งแชทได้ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะหยิบคำถามมาถามในสดๆกันในช่วงของ Q&A นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามเพื่อให้เพื่อนๆหรือคนที่สนใจจะไปเรียนต่อไต้หวันนะคะได้เห็นกิจกรรมนี้ของเรานะคะโอเคก่อนเราจะเข้าสู่การนำเสนอนะคะเราอยากจะขอแนะนำนะคะวิทยากรของเราในวันนี้ก่อนนะคะโอเค before we begin the presentation let me introduce our speaker for today's session we are honored to have Professor David and Vivian Hello ค่ะ and from International Affairs Office of NKUST นะคะ who will provide an overview of university programs admission tuition and scholarship ค่ะ and we are also pleased to welcome น้องนิย่าค่ะนักศึกษาชาวไทยปริญญาตรีนะคะชั้นปีที่2สาขา International Bachelor Program in Tourism Management นะคะ who will share real experience about studying in Taiwan นะคะโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลา now let's invite our first speaker to begin the presentation please welcome Okay. All right. Good afternoon. Good afternoon, everyone. I want to say thanks to Anna and also to the Taiwan Education Center in Thailand for giving NKUHT this wonderful opportunity to share our university with all of today's participants. So I'm really excited to be here with all of you because we have found that Thai students who've come to study at Taiwan in Kaohsiung at NKUHT really brings something special to our university, and we really benefit from that cultural diversity. And we found that the Thai students who come here, there's a warmth, there's a genuine warmth, and there's an inquisitiveness, the study attitude that we really admire so much. So no matter whether you're interested in undergraduate programs or master's programs or PhDs programs, we think that we believe that at National Kaohsiung University of Hospitality Tourism, we can give you an excellent study opportunity to embark on a career in hospitality, tourism, or culinary arts, depending on what your interest is. Okay? As we all know, tourism is a major and vital sector of Thailand's economy. And so we believe that the knowledge and practical training that we offer here at NKUHT can help propel you to greater heights. So now I'd like to move on to our PowerPoint. So I'd like to share our admission information with you all. So I'm going to share my screen here. So okay, sorry. Okay, sorry. Yeah, I'm looking for the file now. So. Okay, sorry. Yeah, we're currently calling up the file. We're going to make sure that we will be ready to show it in just a moment.
Okay, so can all of you see this screen where it says 2025 to 2026 academic year? Is that visible? Yes. Yes, okay. All right. Okay, so this is based on the current information that we've given to our students for this academic year, and for the coming academic year starting next year, the information is essentially the same. So I think we can use this as a suitable standard for letting you know what is necessary to apply for the university. So some facts about NKUHT. NKUHT is a QS ranked institute. So within the area of hospitality education, we are ranked in the top 50 worldwide and the top 10 within Asia. So we can say with confidence that in Taiwan, we're definitely number one for studies in hospitality and tourism. And within the whole world, we also are very engaged with our partners. And we do this because we offer a variety of English top programs that we've found to be popular with many of our international students, including students from Thailand. Okay. So one of the reasons why our university is so popular is for the undergraduate level, we're able to offer paid internships. Now, these internships are in 5-star and 6-star hotels around the world. So here in Taiwan, and also many of our students go to Singapore, or they go to our affiliates in other countries, including the United States, Canada, and also in Europe. So, and also Australia. So if you are interested in working in the hospitality industry for internship and being paid for it, our school is an excellent place for you to be. And we do fully support our students in that endeavor. Also, we know that for international students, it can be a financial burden. So we do our best to provide our students the chance not only to give them scholarship opportunities, which I will share in a moment, but international students are allowed to work up to 20 hours per week during the semester. And if you stay in Taiwan during the summer or winter break, then you can work up to 40 hours during the break periods. And you will be paid at the wage that Taiwan mandates for locals as well. So the wage is competitive. We also offer Mandarin programs as well. So I will talk about the Mandarin programs on a separate slide in just a moment. Okay, so far, those are just some basic facts about the school. Okay, so our university is located in Kaohsiung, and we have a very green and very well-designed campus. Our school founders believed that a hospitality university needed to put its focus on how it presents itself to the world. So we do care about the way that we present our campus to visitors and also to students and faculty. And so we offer state-of-the-art facilities. Our classrooms, we have, like, for example, the wine tasting room is one of our most popular spaces on campus to learn more about wine. And the equipment there is, we can say it's not only the best in Taiwan, but it ranks very high in East Asia as well. Dormitories are clean and safe, and we guarantee dormitory space to our first-year international students to make sure that they are properly cared for and feel safe in their studies. As you can see, we not only offer courses in the area of food and beverage service, but we also offer courses related to airline, to gaming, and also we have an on-campus hotel that some of our students are able to do practice in as well. And we even host guests there. So it's an actual functioning hotel. Kaohsiung is the largest city in southern Taiwan, and it is actually quite near to get here from Bangkok. And we believe that anyone who's traveled to Kaohsiung can tell you it's a very livable and very easy to get around city. Transportation's great, and there are many sites that are within just a short train or bus ride away. So yeah, it's an excellent place to visit and to live in. Now I'd like to focus on what is the center of this presentation, which is our academic programs. So most of our students who come from Thailand come as international students. So most of them study in the international college. Now, if there are any of the participants who are looking into possibly studying for a PhD, we also have students go to the School of Tourism, and I'll say more about that in a moment. And I'll let you know that in general, that
if you come to study in our school, you'll choose between an English taught program or a Mandarin taught program. So if it's an English taught program, then you need to have a level of B1. Okay, and I'll talk about what kind of scores you will need to reach the B1 level when I get to that slide. If you take a Mandarin taught program, Chinese taught, then you need to reach a Chinese level of A2. And again, I'll let you know what those standards are if there are some of you interested in studying the Chinese programs. So, and if some of you just want to study Mandarin, if you just want to come to learn Mandarin because you want to increase your Mandarin skills, then our Language Center does actually have short-term language programs that we offer. And they're actually quite popular with students in the Southeast Asia area. So now I'll go on to what is our most popular program in the International College. That would be our 3 main programs. One of them is a master's program, international master's program. Students who apply for this program can also apply for an exclusive ICDF scholarship. So if any of you are looking to apply for a master's program, and if you want to know more about the scholarship, then we can talk more about that perhaps in the Q&A session, or we can ask you to send us some information we can inquire into it for you. The 2 programs that are the most popular at the undergraduate level are the International Program in Tourism Management and International Program in Culinary Arts. So if you're interested in hotel management and tourism policy, then the program for you would be International Tourism Management, known as ITM. Okay, so Nia will be talking a little bit more about her experiences in a few minutes. But if you're interested in culinary arts, then we do have an international program in culinary arts that introduces you to Chinese culinary, Western culinary, and a variety of others. We also have an applied English and applied Japanese programs, but if you don't have any Chinese background, those programs may be a bit challenging. So for those programs in applied English, applied Japanese, you would need to also have some Mandarin at the A2 level. But we have had Thai students come to our applied English to study in applied English. So if you are interested in that, of course, we welcome you to apply. Okay. We also have 3 other colleges within our university. For example, the School of Hospitality Management, which is where you would study hotel management, food and beverage, and MICE and marketing management. Those are all taught in Mandarin. So you would need to have Chinese proficiency to apply for those programs. Okay. The School of Tourism, if we do have any participants who are interested in the PhD program, for example, if there are any lecturers or faculty who already have a master's and are looking to get their PhD, then in the School of Tourism, we do offer an English taught PhD program. And you can be eligible to apply for what's called the elite scholarship if you're a lecturer or teacher in a school. Okay. Besides that, most of the other programs are Chinese taught, though the Department of Leisure and Recreation does have a bilingual program if you have English and Chinese proficiency. Okay. If you're interested in culinary arts and you have Chinese proficiency, then these programs are very popular in Taiwan. Thai students, I don't believe we've had so many Thai students join the programs, but again, if there are some overseas Chinese or others with strong Chinese skills, then the departments that focus on Chinese culinary arts or Western culinary arts may be a good choice for you, or baking. Okay, so how to enroll? Okay. I think for most of our Thai students, I would say that most of them come through the channel of international students. And in this case, if you're applying for an English program, you need what we've known as the B1 level. Now, what that means is that if you've taken the test of TOEIC, if you've taken the TOEIC test, you would need a score of 550 on the TOEIC. Okay. If you're taking IELTS, then you would need a score of 4.0. Okay, so IELTS is a level of 4.0 or 4. Okay. If you're taking TOEFL, the TOEFL test, if you're taking the IBT, if you're taking IBT TOEFL, that would be a score of 42 minimum. And if you're taking ITP, then it would be 457. Okay, so those are for the English programs.
Okay. Now, if you are studying in a Chinese program, like if you are, for example, a Chinese overseas Chinese student or want to study for the Chinese programs, then you would need to provide a proof of B2. I'm sorry, A2, A2, which A2 level means that if you take what is known as the TOEFL, TOCFL test, you would need to reach a level of A2. Or if you take HSK, the HSK exam, you need level 4. Okay, that would enable you to reach the A2 level. Okay, so most of our students, like I say, most of them apply in this channel, okay? And that's the regular program for undergraduate and also for master's and PhD. And actually right now, because today's the end of November, there's still time. You still have until December 15th to apply for the first round. But it's okay if you don't apply by December 15th. We have a second round of applications, which starts from January 20th and goes until mid-March. So there's still plenty of time to apply. Okay. Now, besides this main program, there are some other channels. For example, if some of you are overseas Chinese, maybe we can wait until the Q&A session, because if there are no overseas Chinese applicants, then we don't need to go into this one. And if some of you are interested in Mandarin programs, but your Mandarin is not strong, we do have a special program we call 1+4. It's the International Foundation Program, which means you take 1 year of Mandarin courses and then you enter the regular program. But in case if most of you are planning to study in the English taught programs, I think that we'll focus on those for now and save the Chinese ones for the Q&A if some of you have interest in that. Okay, so there are some slides in this file that I've shared with Anna to share with all of you if you want to take a look about the foundation program, but because of time, I'm going to skip by these for now. And also, if some of you have Chinese proficiency and you want to study in the industrial academic program in the travel management, that's also a special program, but I'm going to skip that and go to the program for English programs, international students. So if you're studying for a master's or PhD program, you can see that our fees are located here. So I'm not going to read them. You can take a look at the slide and see for yourself how much it costs. Taiwan is actually, I would say, is a very good value. I mean, the cost is certainly by Western standards, Taiwan is very cheap and it's very good value for what you pay for. So we believe that we offer a good educational product at an affordable rate. That's for the graduate level, and undergraduate level is similar, but of course it's because the way they calculate tuition is slightly different. But again, please take a look here, and if you're interested in the costs, then we can look at that. If you have questions, we can ask it during the Q&A. Okay. If you are interested in the Language Center, then there are seasonal classes. They offer them once, like for a period of every 3 months. So for example, the next one would start in March and go until the end of May. And then there's also a summer session from June until late August, if you're interested in studying the Mandarin courses. Okay. So also, I believe every student will be interested in scholarships. Taiwan government does offer scholarships. We call them the Ministry of Education Taiwan Scholarship, which is very generous. If you're qualified for that, then we'll certainly do what we can to provide you the information about that. If you're studying for Mandarin courses, there's also what's called the Huayu Enrichment Scholarship, but that's only for those studying in the Mandarin program, not the regular degree program. And those of you who may be interested in the master's program, we do have what's known as ICDF. And again, if you are a master's program studying in that international college program, this could be a very good option for you. So if you're interested in either the MOE scholarship or the ICDF, this is a QR code that you can look for more information about it. Okay. And besides the ones that are offered by the government, our university also offers scholarships to outstanding students who show their proficiency level. And so we have one for undergraduate, master, and PhD level. First year students, usually they will have a tuition waiver or in some cases waiving the dormitory fee.
Starting from the second year, then it will be a set amount of money that will be given to you per semester. Okay. So those are our scholarships. Okay. Now for applying, I just want to point out briefly that to apply to our program, it's very easy. You just need your transcript, your diploma, your study plan, and a financial statement. Now, because many of you are still studying, we understand that you don't have your diploma yet, but you can supply that to us by the time you enroll. So we will trust that you will be able to give us your diploma by that time. And your transcript, you will give us the most recent transcript that you have, and then you can give us the rest when you finish the program. Financial statement, we ask that you be able to provide a proof of having US $3,000 in order to prove that you have financial ability to live and study here. And the study plan is just like when you apply for a job and you want to prove that you understand the company you are going to work at, the study plan, you should prove that you understand the program. So if you're applying to the tourism management program, your study plan should show that you understand what the program's about and that you are a good fit for the program. So those are the main deadlines, and we believe that NKUHT is the #1 choice for your future career journey. And if you have questions or would like to contact us, this is a QR code that you can reach us at in the international office. So thank you very much for your time. And of course, if you have questions, we can come back to those in the Q&A session. So I'm going to give my screen back to Anna. So I'd like to just say thank you and give a chance for Anna to maybe share a little bit more of what I've just spoken. So thank you very much. Okay, thank you very much, Professor David Goodman, for the very informative presentation. Okay, let me give a quick summary in Thai before we move to the next segment. Okay. ก็นี่เราก็จะมารู้จักกับมหาลัย National Kaohsiung University of Hospitality and Tourism นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ข้อมูลเป็นภาษาไทยค่ะท่านผู้ชมที่เป็นท่านผู้ปกครองนะคะได้เข้าใจในภาษาไทยนะคะ ก็มหาลัยนี้นะคะจะอยู่ในลำดับที่ 45 นะคะของ US Subject Ranking นะคะของมหาลัยทั่วโลกนะคะ แล้วก็มหาลัยนี้จะเป็นมหาลัยอันดับ1นะคะที่เชี่ยวชาญด้านการบริการการบริหารและศิลปะการทำอาหารนะคะตั้งอยู่ที่เมืองเกาฉงนะคะทางตอนใต้ของไต้หวันแล้วก็จะมีสนามบินที่สามารถบินตรงจากไทยไปได้เลยนะคะค่ะก็มหาลัยนี้นะคะจะมีทั้งหมดอยู่4วิทยาลัยด้วยกันนะคะวิทยาลัยแรกก็คือ International College นะคะวิทยาลัยที่2 School of Hospitality Management นะคะแล้วก็วิทยาลัยที่3 School of Tourism นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือมหาวิทยาลัย School of Culinary Arts นะคะก็วิทยาลัยที่เปิดหลักสูตรเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษก็จะส่วนมากจะอยู่ในที่มหาลัย International College นะคะก็จะมีสาขาทั้งหมดอยู่ประมาณ5สาขานะคะสาขาแรกก็คือ The International Master Program of Tourism and Hospitality นะคะก็มหาลัยนี้ก็เป็นสาขานี้เป็นหลักสูตรปริญญาโทนะคะแล้วก็ได้มีทุนของ ICDF ด้วยนะคะสาขาที่2คือ Department of Applied English นะคะที่เปิดหลักสูตรเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ Department of Applied Japanese สาขาที่4 International Bachelor Program in Tourism Management นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือสาขา International Bachelor Program of Culinary Arts นะคะก็ทั้งหมดนี้จะเป็นสาขาที่สอนเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะยกเว้น Department of Applied Japanese นะคะส่วนสาขาของ School of คณะของSchool of Hospitality Management นะคะก็จะมีสาขาการจัดการโรงแรมนะคะ Food and Beverage นะคะแล้วก็ Hospitality เกี่ยวกับการบริการนะคะแล้วก็วิทยาลัยการท่องเที่ยวนะคะก็จะมี Manage การจัดการการท่องเที่ยวนะคะ Leisure and Recreation Management นะคะแล้วก็เกี่ยวกับสาขา Airline และก็ Transport Service Management นอกจากนี้วิทยาลัยนี้ยังมีสาขา PhD นะคะใครที่สนใจอยากไปเรียนปริญญาเอกหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะวิทยาลัยนี้ก็จะมีสาขานี้ด้วยนะคะแล้วก็ยังจะมีทุนของ ELITE ด้วยนะคะส่วนข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวสามารถไปดูข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย NKUHT ได้เลยนะคะค่ะแล้วก็วิทยาลัยสุดท้าย School of Culinary Arts นะคะก็จะสอนเกี่ยวกับ
จะมีสาขา Food Culture and Innovation นะคะศิลปะการทำอาหารจีนอาหารตะวันตกและเทคโนโลยีการและการจัดการเกี่ยวกับเบเกอรี่นะคะค่ะก็จะเป็นนี่ก็เป็นสาขาทั้งหมดที่มหาลัยนี้มีนะคะค่ะการเปิดรับสมัครนะคะเขาก็จะเปิดอยู่2 ช่วงนะคะตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะคะช่วงแรกจะอยู่ที่ช่วง30ตุลาคมถึง15ธันวาคมนะคะถึง15ธันวาคมเดือนหน้านะคะ2025นะคะแล้วก็รอบที่2นะคะก็จะเปิดปีหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะเปิดช่วง20มกราคมนะคะถึง23มีนาคมนะคะ2026นะคะค่ะวิธีการสมัครนะคะเราก็จะสมัครผ่านทางออนไลน์ทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้เลยนะคะแล้วก็เราอัปโหลดเอกสารค่ะที่ตามที่เขากำหนดมานะคะเข้าไปเป็นไฟล์เข้าไปนะคะแล้วก็หลักๆสำคัญเลยก็คือสิ่งสำคัญในการเอกสารสำคัญเลยก็คือคะแนนภาษานะคะที่เราใช้ในการเรียนนะคะที่จะต้องนำส่งแนบในตอนเราสมัครไปนะคะถ้าเราเรียนหลักสูตรภาษาจีนเราก็จะใช้แมนดารินระดับ A2 นะคะแล้วก็ถ้าเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษเราจะใช้ในระดับของ CEFR B1 นะคะ B1 โอเคแล้วก็ทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยนี้นะคะเราจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณทั้งหมด4ประเภทนะคะทุนแรกก็คือทุน MOE นะคะเป็นทุนระดับปริญญานะคะที่ให้ทั้งตรีโทเอกนะคะแล้วก็ทุน HES นะคะเป็นทุนเรียนภาษาจีนระยะสั้นนะคะแล้วก็ทุน ICDF นะคะที่จะให้เฉพาะสาขา The International Master Program of Tourism and Hospitality นะคะซึ่งเป็นหลักสูตรปริญญาโทนะคะทุน ICDF นะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นทุนของมหาวิทยาลัยนะคะที่ให้ทั้งปตรีปโทปเอกนะคะซึ่งเราก็มีหลายประเภทเช่นเดียวกันที่ให้ทั้งค่าเทอมเต็มจำนวนครึ่งจำนวนแล้วก็ค่าเทอมค่าหอรายละเอียดสามารถไปดูได้จากคู่มือการสมัครของมหาวิทยาลัยได้เลยนะคะและสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ language center นะคะใครอยากจะไปเรียนภาษาจีนนะคะเรามหาวิทยาลัยก็มีสถาบันภาษาจีนให้ด้วยนะคะสามารถไปเรียนภาษาจีนได้นะคะค่ะคอร์สก็จะแบ่งเป็น2 คอร์สสปริงกับคอร์สซัมเมอร์นะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสั้นๆสำหรับของมหาลัย NKU HT นะคะโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะคะต่อไปเราจะไปฟังประสบการณ์จากน้องนิย่ากันนะคะเดี๋ยวเราจะเชิญน้องนิย่ามาแนะนำตัวนะคะชื่ออะไรนะคะตอนนี้เรียนอยู่สาขาอะไรชั้นปีอะไรนะคะค่ะขอเชิญค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนิยานะคะก็ตอนนี้เป็นนักเรียนอยู่ที่เรียนที่นี่อยู่ปี2แล้วเดี๋ยวจะมาพูดถึงประสบการณ์โดยตรงที่เรียนอยู่ที่นี่ให้ฟังค่ะ How to adjust it? Is it this one? Yeah, this one. โอเคเอ่อ โอเคค่ะก็ชื่อก็ตอนนี้ชื่อนิยานะคะก็ตอนนี้เรียนอยู่ ITM หรือว่า International Special Program in Tourism Management ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็ตอนที่มาตอนปี1ได้ทุนของมหาลัยนะคะเป็นทุนเต็มก็คือไม่ต้องจ่ายค่าเทอมไม่ต้องจ่ายค่า miscellaneous fee แต่ว่าอย่างที่ต้องส่วนที่ต้องจ่ายก็คือจะมีค่าหอกับค่าเสื้อผ้า แล้วก็ตอนนี้อยู่ปี2เทอมแรก ตอนนี้ได้ทุนอันดับ2ค่ะ ก็จะเป็นว่า ก็คือปี2ปี3ปี4เราต้องจ่ายค่าเทอมเอง แต่ว่าเขาจะให้เป็นทุนแบบ Money Pocket มาอย่างที่ตอนนี้ได้ก็จะได้ 15,000ต่อ1เทอมค่ะ แล้วก็เอ่อเรื่องที่ว่าทำไมถึงเลือกที่ได้มาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าตอนนั้นไปงานไอ้ Taiwan Educational Fair ที่กรุงเทพแล้วก็ไปเจอของมหาลัยนี้พอดีส่วนที่ตัดสินใจเลือกมาเรียนนี่เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าสนใจเพราะว่ารู้ตอนนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าตอนปี3ยังไงเขาก็จะให้ไป internship ซึ่งก็ไปฝึกงานซึ่งมันมีหลายประเทศที่แบบไปฝึกงานได้ไม่ว่าจะเป็นแบบถ้าอยู่ไต้หวันหรือว่าสิงคโปร์ก็จะทำงานได้ทั้งปีเลยแล้วก็มันก็ยังได้ตังค์อยู่ด้วย แล้วก็ถ้าจะไปเรียนก็ไปเรียนที่ต่างประเทศเช่นแบบมีฝรั่งเศสมีฮ่องกงอะไรอย่างนี้ที่เรียนครึ่งปีแล้วอีกครึ่งปีก็ถึงค่อยกลับมาทำงานที่ไต้หวันซึ่งเขาก็เหมือนการันตีว่าทุกคนตอนปี3ต้องไป internship แล้ว requirement ในการเรียนจบก็คือเหมือนเขาจะการันตีเลยว่าแบบให้นักเรียนทุกคนมีงานรับรองทำเพื่อแบบจะเรียนจบอยู่แล้วซึ่งถ้าตอนปี3เรา internship ดีพวกโรงแรมหรือร้านอาหารแบบ5 ดาวหรือว่า โรงแรมแบบชื่อดังต่างๆ เขาก็สามารถ provide ว่าแบบ offer ให้แบบถ้าแบบคุณเรียนจบแล้วแบบมาทำงานที่นี่ได้นะแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบมันดูแบบมันมั่นคงมันดูแบบ
อย่างน้อยเราก็มีงานทำก็เลยรู้สึกมันน่าสนใจก็เลยได้มาเรียนส่วนถึงถ้าส่วนอย่างตอนนี้เรียนอยู่คณะอินเตอร์ใช่ไหมคะคณะอินเตอร์มี2คณะ ITM กับ ICA ก็คือทำอาหารท่องเที่ยวถึงจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยแต่ว่ายังไงมหาลัยก็จะมีบังคับให้เรียนเป็นคาบภาษาจีนอยู่แล้วตอนปี1ส่วนตอนปี2ก็จะเล่นภาษาที่4เพิ่มก็จะมีให้เลือกว่าจะเรียนเกาหลีญี่ปุ่นฝรั่งเศสหรือว่าสเปนส่วนเรื่องหอตอนปี1นักเรียนทุกคนยังไงก็ต้องอยู่หอค่ะส่วนเรื่องหอเรื่องกฎต่างๆที่เหมือนเป็นเมนหลักๆก็คือว่าหอห้ามทำอาหารแล้วก็เหมือนเคอร์ฟิวกลับก็คือ5ทุ่มแต่ว่าสามารถกลับเลทได้สุดถึง5ทุ่มครึ่งแล้วก็อย่างเช่นหนูตอนนี้เรียนอยู่ ITM คณะท่องเที่ยวแต่อย่างที่เห็นในวิดีโอก็คือมันเป็นคณะทำอาหารของ ICA ก็คือมันมีวิชา elective ให้เลือกว่าสามารถจะไปเรียนอย่างอื่นได้อย่างเรียนทำอาหารเรียนทำขนมเบกกิ้งอันนี้คือถ้าว่างแล้วอยากเรียนก็ไปโรงเรียนได้อยู่แล้วค่ะคือถ้าใครสนใจอยากเรียนเพิ่มก็เรียนได้ส่วน ITM ปิดก่อนITM ส่วนใหญ่ที่เรียนก็คือเรียนการท่องเที่ยวอย่างที่เห็นคือ ITM เป็นเด็กต่างชาติทั้งนั้นเลยไม่ใช่ทั้งนั้นแบบครึ่งหนึ่งส่วนใหญ่เป็นไต้หวันแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นเด็กต่างชาติซึ่งตอนนี้ ITM เรามีหลายสัญชาติมากจะแบบมีไทยมีซับมีคนไทยมีคนฝรั่งเศสมีคนเม็กซิกันมีคนอินโดส่วนใหญ่จะเยอะแล้วก็ฟิลิปปินส์หรือเวียดนามซึ่ง ITM เป็นคณะที่คนหลากหลายที่สุดแล้วในมหาลัยนี้ซึ่งถ้าเกิดมาเรียนที่นี่ยังไงก็ได้ทั้งภาษาอังกฤษได้ทั้งภาษาจีนได้เจอคนหลากหลายสัญชาติอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่เห็นในเว็บก็คือเป็นคาบเรียนวายซึ่งเป็นคาบที่ปี2ของ ITM ยังไงก็ต้องได้เรียนซึ่งเขาก็จะแบบมีทั้งสอนชิมไวน์สอนทำไวน์ซึ่งสนุกค่ะสนุกน่าสนใจแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็อยากมาเรียนที่นี่อยากถามอินไซต์มากขึ้นว่าแบบต้องเรื่องกฎต่างๆเรื่องนู่นอะไรนี่ที่อยากรู้มากขึ้นก็สามารถติดต่อได้อย่างนี้หมดเลย IG Facebook LINE แล้วก็ลืมบอกคนไทยที่นี่ทั้งมหาลัยตอนนี้มีอยู่8คนค่ะมีปโท2คนปเอก1คนแล้วก็ปตรีอีกเอ๊ะอีก5คนค่ะซึ่งตอนนี้2คนตอนนี้ไปคนหนึ่งไปเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ที่ฮ่องกงแล้วอีกคนหนึ่งไปอยู่ที่ฝรั่งเศสก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่เท่านี้ซึ่งมหาลัยนี้คนไทยไม่เยอะแต่ว่ายังไงมันก็ได้ความยังได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วได้ความหลากหลายได้รู้จักเพื่อนต่างชาติเยอะอยู่แล้วค่ะมีอะไรก็ติดต่อได้ค่ะขอบคุณค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะน้องนิย่าเมื่อกี้นี่ดูคลิปของห้องเรียนไอวายไป ได้ชิมไวน์ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะได้ชิมไวน์ด้วยแล้วเขาก็จะแบบมีสอนให้นักเรียนทำไวอืน์มชิมไปกี่แก้วเอ่ย ทุกอาทิตย์ที่เรียนจะได้ชิมเขาจะเปิดให้ชิมประมาณ2-3ขวดก็แต่ว่า2-3ขวดที่เป็นขวดไวน์ใหญ่ๆเขาก็จะแชร์แบ่งอืม ให้ในห้องแต่ว่าทุกอาทิตย์มีให้ดื่มค่ะทุกอาทิตย์เลยต้องได้ลองอย่างน้อยแบบ2 different kind of wine อย่างน้อยเสร็จคาบเรียนปุ๊บหน้าแดงออกมาเลยใช่ไหม ก็น่าแดงอยู่ อื แต่ม อร่อยสนุกค่ะค่ะโอเคก็ขอบคุณมากนะคะน้องนิย่าที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เรานะคะก็ต่อไปนะคะเราก็จะเป็นช่วงของ Q&A นะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะโอเคnext section is about Q&A so I have a lot of question that our audience ask about in KUST นะคะ Okay, the Okay. first question, what are the required English proficiency scores such as TOEIC, TOEFL, or IELTS? All right. Yeah. So just like I mentioned during the presentation portion, if any of the applicants are going to apply for the English programs, no matter whether you're studying for the for ITM, ICA, or the master's program, we ask for a minimum level of B1. Okay. So as we know, like for the different level of the different language proficiency levels, we have A1, A2, B1, B2 all the way up to C2 on like using that framework. But for applying for English programs, it's the intermediate level, which is B1. So B1 using the proficiency tests, it will be TOEIC, TOEIC, TOEIC. You need at least 550. 550. That's for TOEIC.
TOEIC okay Yeah, that's the minimum for TOEIC. IELTS, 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 the minimum is 4.0. That's the combined score, because we know that IELTS has 4 different of the skill level, depending if it's listening, speaking, writing, or reading. But what we look for is the overall score. So the overall score on IELTS must be 4.0, 4.0. okay So, and if some of our applicants are submitting the TOEFL, TOEFL. Now, TOEFL, because there are 2 major ways of submitting TOEFL scores. One is called IBT. The IBT score must be minimum of 42. 42, that's for IBT. But for IT, is it ITF or ITP? ITP Yeah, ITP. ITP is 457. 467 Yeah, okay 457. 457. That's the minimum. Of course, for some of the programs that are very competitive, many of the applicants will have higher than that, but this at least is the minimum score that we need to see in order to be eligible. So the score I just said is just to ensure the applicant is eligible to apply for English program. Okay. Okay, let me translate in Thai to the Okay. audience.โอเค Okay. สำหรับคำถามนี้นะคะที่เป็นคะแนนภาษาอังกฤษนะคะที่ว่าแต่ละประเภทใช้มินิมัมอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นของ TOEIC นะคะเราจะใช้อยู่ที่550นะคะแล้วก็IELTS นะคะ IELTS เราใช้อยู่ที่4.0นะคะส่วนของ TOEFL นะคะเราจะของ IBP เราจะใช้อยู่ที่42นะคะส่วน ITP เราจะใช้อยู่ที่457นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นมินิมัมในการของคะแนนในการใช้ในการสมัครเรียนของ NKUST นะคะก็จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะในการยื่นสมัครนะคะโอเคแล้วก็โอเค next question for the Chinese TOEIC program do you accept HK Yes. score? Yes, we do. So most of our applicants who applied to the Chinese taught programs, which most of the programs at NKUHT are Chinese taught. Most of programs are Chinese taught. Most Thai students apply to the English programs, but if there are applicants who are looking to apply for the Chinese taught programs, we accept the TOEFL, TOCFL exam, and we also accept HSK. HSK must reach a level of level 4. ค่ะ Okay, how about TOCFL? So TOCFL must reach A2. So A2. Yeah, if the student reaches the A2 level, because they will for TOEFL, TOCFL, they will give an overall score and they use the A1, A2, B1, B2 standard, and it must be A2. A2 โอเคค่ะ thank you สำหรับใครที่อยากสนใจจะมาเรียนหลักสูตรภาษาจีนนะคะคะแนนภาษาจีนที่เราใช้นะคะเราก็จะรับของ TOCFL นะคะแต่หากใครไม่มีของ TOCFL นะคะก็สามารถใช้ HSK ได้อยู่ที่ระดับ4นะคะส่วน TOCFL เนี่ยใช้อยู่ที่ A2 นะคะใครอยากรู้ว่า TOCFL เป็นของไต้หวันนะคะถ้าใครอยากรู้ว่า TOCFL เราสอบอะไรยังไงบ้างข้อสอบเราจะมีการประชาสัมพันธ์ทาง Facebook นะคะก็จะมีตารางสอบให้นะคะสามารถสอบได้ทั้งปีเลยนะคะเราจะมีตารางสอบให้นะคะโอเค next question could you please advise which important documents should prepare for the application? Mm-hmm. So no matter which program you're applying for, Chinese, English, undergraduate, graduate, basically the requirements are very similar in terms of what we ask for. We basically, the most important things besides filling in the application form and submitting some of the appendix documents that you can see if you apply online, I think the 4 documents that are most important for students to prepare are your diploma, your most recent diploma. So if you're applying for undergraduate program, you need a high school diploma. If you're applying for master's program, you need your college degree, your university degree, I should say. And if you're applying for PhD program, then you need your master's degree. So if you're currently studying and you don't have your degree yet, but you will have it by the spring of 2026,
then that's okay. We will accept your application with the understanding that you will give us a certified copy of your diploma or your degree when you enroll. So we trust that if you're currently studying and you don't have the diploma or degree yet, but we understand that when you arrive to enroll, you will bring the certified and verified copy of your document. That's number one. Okay. Number two is the transcript. That includes all of your academic scores. So again, if you are studying right now, then we ask that you provide your most recent transcript. So for example, if you're in the last year of high school, then at least you have your high school transcript for the previous years of high school. Maybe you don't have transcript for the final year because you're still studying, but at least you have your transcript for the previous years. So you can provide us your most recent version of your transcript. And then when you arrive, when you enroll, then you will need to submit the complete transcript. But that's okay because we trust that you will provide that after you graduate. Then you will have your transcript in the complete form that you can give us. So that's number two, right? Number three is a financial statement. So in order to study in Taiwan, all applicants need to prove ability to support themselves with a minimum amount of liquid cash assets. And for the financial statement, you basically need to prove that your bank account contains at least US $3,000. So like US dollars 3,000. Okay? So you need to be able to show that you have access to be able to use that money and to show that if you come to study in Taiwan, you have the ability to take care of your basic expenses. Okay? And the last thing you need is a study plan. Number four is study plan. So the study plan is just like when you apply for a job and you have to provide a cover letter or a resume. The cover letter is how you show that you understand the company you're applying to. And I will say study plan is like that. A study plan is like a cover letter. You show the department that you understand what their department is. Do you know their classes? Do you know what classes they teach? Do you know what kind of internship opportunities they try to provide for students? What have you already gained in your previous study that is related to that department? Because when you apply to NKUHT, in the international office, we do not decide who is admitted. We will give your application material to the department, the academic department, the professors, the faculty of the department, they decide. So the study plan is not for the international office. It is for the academic program, so they can understand each applicant's background and how well they understand the department or the institute. So I would say those are the four most important things: the diploma, the transcript, financial statement, and the study plan. Okay, thank you, Professor. So สำหรับเอกสารที่สำคัญในการสมัครนะคะหลักๆเลยก็คือ1เป็นใบจบที่เราจบจากโรงเรียนหรือจากมหาลัยที่เราจบมานะคะแล้วก็ใบ transcript ก็คือใบเกรดเรานะคะแล้วก็ใบคะแนนภาษาอังกฤษที่เราได้แนะนำไปเบื้องต้นว่ามีระดับไหนบ้างนะคะแล้วก็financial statement จะต้องอยู่ที่ประมาณ 3,000 US ดอลลาร์นะคะแล้วก็เอกสารอื่นๆเช่นพาสปอร์ตอะไรอย่างนี้นะคะถึงจะมีนะคะโอเค next question if they have no background in Chinese can they still enroll in a Chinese language course? Well, okay, so about this issue, if you want to take Mandarin courses in the language center, no problem. I mean, in fact, all of our students in undergraduate programs, who study the English taught course, they also take Mandarin courses, and if you have zero Chinese, it's not a problem because they will do a language leveling test at the beginning, and they will put you in the appropriate level. So the beginners, they will put them in the beginning level, and then those who have some proficiency, they will put them in a higher level. That's for taking Mandarin courses in the language center. If you're talking about taking the Chinese taught programs, for example, like the hotel management department, to take those courses, then you need
to apply and have your level of A2. So if you have no Chinese at all, then you would not take courses in the, for example, the hotel management department or the airline department. But if you're talking about Mandarin courses taught by the Language Center, that's what the Language Center does. They offer Mandarin to students from all different language levels, including no Mandarin background, all the way to students who have like high beginner or lower intermediate, so they can accommodate students with different levels. Okay, thank you, Professor. So สำหรับใครที่อยากจะมาเรียนภาษานะคะที่สถาบันภาษาจีนที่มหาวิทยาลัยของ NKUST นะคะใครไม่มีพื้นฐานภาษาจีนก็สามารถมาเรียนภาษาจีนที่มหาวิทยาลัยนี้ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานมาก่อนนะคะค่ะ Okay, the next question actually the Nia already answered. Actually they ask are there many Thai students studying at the university? Actually Nia already say that they have 8 students, Thai students, right? Yeah. In the NKUST now. Yeah. So we don't have a lot. We don't have a lot of Thai students, but we certainly welcome as many Thai students as are willing to come. And we believe that the students who are here from Thailand, we believe that they're very satisfied with their study experience. Okay, and okay. So the next question is for the Professor David, and then after that I will ask the Nong Niya. Okay, and the next question: what are the university criteria for awarding scholarship? The university? If you if mean like they so want, like so okay, so if NKUHT offers students a scholarship, really the way we do it, it's based on merit. It's based on their admission scores. So whenever any student is accepted to NKUHT, they are given a score from the department that accepts each student. So when students are accepted, when the application material like study plan, transcript, and so on, when all the materials are sent to the department, then the department decides whether to accept the student's application or whether to turn it down. If they accept it, then they give a score. They will give a score from 0 to 100. If a student is accepted, then I assume that their score must be higher than 60. So basically what it means is that to be accepted for the NKUHT scholarship, you are essentially, it's basically merit-based, and you're competing with other applicants. So they look to see students from other departments and what their scores are, and they try their best to give it to the students with the highest rank. So that's, okay. I don't know if I hope I answered the question, but it's basically merit-based. โอเค thank you professor ก็เกณฑ์ในการให้ทุนของมหาวิทยาลัยนะคะก็อยู่ประมาณที่ว่าอันดับแรกเลยก็คือเขาจะให้เป็นคะแนนใช่ไหมคะคะแนนแล้วก็จากเอกสารที่เราให้แนบมานะคะก็จะให้เป็นคะแนนไปนะคะก็ดูจากคะแนนภาษาเราด้วยดูจากการเขียน study plan ไปด้วยนะคะก็ถ้าเขียนมาดีก็อาจจะได้คะแนนเยอะคะแนนภาษาดีแล้วก็อาจจะได้คะแนนเยอะประมาณนี้เลยนะคะเอกสารครบทุกอย่างก็อาจจะผ่านเกณฑ์ในการให้ทุนนะคะโอเคต่อไปเราจะมาถามน้องนิย่าค่ะ yes can I add one more thing? I just thought of one more thing to add about scholarship. Yeah, yes. which is because our application period, we have the first round and second round. First round will be finishing in mid-December, and second round starts from January. In general, students who are accepted in the first round, how should I say this? Their chances, their opportunity to get the NKUHT scholarship is higher than students in the second round. The reason is because the number of applicants in the first round usually is not as high. Usually students wait until second round to apply. So in my experience, if students apply in the first round, their chances to get a scholarship will increase. So if someone feels very strongly about being eligible for scholarship, they may want to apply for the first round. And the first round deadline is December 15th.
15th. So that would increase their chances that they may be eligible for the scholarship. ค่ะโอเค thank you professor ก็จากคำที่อาจารย์ได้พูดมาเมื่อกี้นะคะก็คือถ้าใครอยากจะได้ทุนมหาวิทยาลัยที่ได้ครอบคลุมนะคะก็อยากจะให้แนะนำเขาแนะนำให้สมัครรอบแรกจะดีกว่านะคะใช่ค่ะโอเคก็เดี๋ยวน้องนิย่านะคะประมาณ2-3คำถามนะคะเพราะว่าตอนนี้เวลาเราก็หมดแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะก็อยากจะสอบถามน้องนิย่าสัก2-3คำถามนะคะโอเคก็จะมีประมาณแบบว่า transport นะคะเกี่ยวกับของที่มหาลัยอะค่ะการไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างแล้วก็มหาลัยอยู่ในตัวเมืองหรือเดินทางเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็อ่าใช่ค่ะประมาณนั้นเลยเรื่องเกี่ยวกับการสปอร์ต มหาลัยมอนี้ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองของเกาสงแต่ว่ามันไม่ได้เดินทางลำบากค่ะเพราะว่าถ้าในเกาสงมันจะมีรถไฟสายสีแดงเราก็แค่นั่งรถไฟใต้ดินนะคะมาสุดสายอยู่ที่เซียวกังแล้วจาก MRT ถึงค่อยนั่งรถบัสไปมหาลัยซึ่งมันจะมีบัสอยู่2สายที่แบบถึงมหาลัยโดยตรงเลยซึ่งมันไม่ได้ลำบากค่ะเพราะว่ามันอาจจะต้องรอเวลารถบัสมาแต่ว่ามันไม่ได้เดินทางลำบากเลยส่วนแถวนี้ถ้าจากจะไปห้างหรือไปอะไรอย่างงี้อาจจะต้องแบบนั่ง MRT ไปหน่อยแต่ว่าแถวในเมืองมันก็มีแบบห้างมินิมาร์เก็ตหรือว่ามีแบบร้านขายของร้านอาหารมันก็มีอยู่แถวละแวกมออยู่ค่ะส่วนอย่างเงี้ยมีอะไรอีกนะคะ ก็เกี่ยวกับ transportation นั่นแหละค่ะเกี่ยวกับการเดินทางก็ถือว่าสะดวกสบายไม่ใช่ไหมคะไม่ลำบากในการเดินทางที่จะไปไหนแต่ละที่ใช่แล้วก็เอ่อแล้วก็การเรียนการเดินทางไปเรียนถ้าเราอยู่หอพักในก็หอพักอยู่ในมหาลัยเลใช่ยใช่ไหมหอคะ พักอยู่ในมหาลัยเลยค่ะแบบเดินแบบมันอยู่ในตัวมหาลัยเลยแบบเดิน2-3นาทีมันก็ถึงคลาสเรียนอยู่แล้วคือมันอยู่ในมหาลัยเลยค่ะโอเคเราไปนะคะก็คือหอพักในมหาลัยสามารถเลือกได้ไหมคะว่าจะพักกับใครแบบพักแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะในมหาลัยจะมีห้องพักอยู่2แบบก็คือห้องพัก4คนกับห้องพัก2คนถ้ามาเป็นปตรีส่วนใหญ่จะได้อยู่แต่ห้อง4คนค่ะส่วนถ้าเป็นปโทกับปเอกส่วนใหญ่จะได้อยู่ห้อง2คนซึ่งถ้าปโทปเอกตอนมาเรียนสามารถขอได้ว่าจะอยู่ห้อง2คนไหมส่วนปตรีเขามาปีแรกเขาบังคับให้อยู่ห้อง4คนเลยค่ะส่วนอ่า เราไม่สามารถเลือกได้ตอนปี1มาแรกๆเราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่กับใครแต่ถ้าเราอยู่ไปแล้วสักพักเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคแบบการใช้ชีวิตแบบมันไม่คอนทราสต์กันหรือว่ามันเข้ากันไม่ได้เราสามารถทำเรื่องว่าขอย้ายห้องไปอยู่กับห้องคนที่ตัวเองรู้จักอย่างนี้ก็ได้ค่ะแบบสามารถย้ายห้องได้ทีหลังถ้าเรารู้สึกไม่โอเคจริงๆส่วนตอนปี2เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะอยู่กับใคร ถ้ายังอยากอยู่กับรูมเมทคนเดิมปี2ก็เขียนไปเลยค่ะว่าแบบอยากอยู่ห้องกับคนนี้นะมันเลือกได้ค่ะอ่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวขอประมาณอีกสัก3 คำถามนะคะอ่าโอเคค่าครองชีพที่เมืองเกาสงแพงไหมคะหากต้องการพักหอนอกค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะค่าครองชีพที่เกาสงไม่แพงเลยค่ะมันเหมือนที่ไทยเลยแบบถ้าอาหารก็ถ้าอาหารแบบ1 จานก็ประมาณแบบ80 ถึง 100หรือว่าถ้าเป็นน้ำแบบน้ำดื่มก็จะมาแบบ50แบบชานมไข่มุกอย่างเงี้ยแบบประมาณ50 55ส่วนค่าหอพักถ้าอยู่ด้านนอกแถวละแวกมหาลัยมันมีตั้งแต่ประมาณ5,000จนถึง7,0007,500ประมาณนี้มันขึ้นความแพงมันขึ้นอยู่กับว่าอยู่โซนไหนอยู่ตรงไหนมันอยู่ใกล้มหาลัยไหมหรือว่าหอพักเขาแบบมีตู้กดน้ำให้ไหมมีที่ทิ้งขยะให้ไหมหรือว่าแบบมีลิฟต์ไหมเครื่องซักผ้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าหอพักนั้นเขามีฟัซิลิตีที่ครบไหมยิ่งครบมันก็จะยิ่งราคาสูงหน่อยแต่ประมาณ5,000ถึง7,500ค่ะอยู่ระหว่างนี้โอเคโอเคก็ถือว่าพออยู่ได้ใช่ไหมคะ อยู่ได้ค่ะอยู่ได้ ค่ะโอเคก็สุดท้ายของน้องนิย่านะคะก็อยากจะให้น้องแนะนำเทคนิคในการขอทุนได้ไหมคะได้ค่ะตอนที่ยื่นสมัครมหาลัยนี้หนูก็ยื่นขอทุนไปเลยซึ่งทุนที่หนูยื่นเอกสารที่ยื่นใช้ทุนที่หนูยื่นไปก็จะมีคะแนน TOEIC คะแนนภาษาอังกฤษ TOEIC แล้วก็มีตอนนั้นที่สอบภาษาจีนไปตอนที่หนูมาหนูก็ได้ภาษาจีนไม่เยอะเลยแบบได้แค่เป็นเบสิกมากตอนนั้นยื่นไปแค่ของไอ้ the Taiwanese
TO TOCFL หนูยื่นไปแค่ A1 เองค่ะแล้วก็ยื่น study plan ว่าทำไมถึงเลือกเรียนที่คณะ ITM แล้วก็ยื่นเรื่องไปเกรดของ transcript ของม.ปลายค่ะแค่นั้นเลยตอนหนูยื่นม.ปลายตอนนั้นก็ยังไม่มีคะแนนไฟนอลยื่นไปแค่คะแนนตอนม.5 กับม.6 เทอม 1 ไปแล้วก็ได้ทุนมาค่ะแต่ว่าตอนหนูยื่นตั้งแต่รอบแรกเลยแล้วส่วนตอนปี2ทุนที่นี่ต้องยื่นเป็นขอปีต่อปีอย่างตอนปี2ถ้าจะขอยื่นทุนอีกเราต้องยื่นคะแนนเกรดของปี1ว่าเราคะแนนทำดีไหมแบบเขาจะดูคะแนน overall ต่างๆค่ะแต่ต้องยื่นทุนปีต่อปีโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลนะคะน้องนิย่าก็โอเคสำหรับคำถามสุดท้าย I would like to ask Professor for the last question Okay, for sure. this session. Okay, do you have international department for PhD in computer? In computer, no, our school, I think the specialty of our school is that we do hospitality, tourism, and culinary arts. That's what we do. But in Taiwan, there are some very excellent places to do computer engineering, computer programming, coding, but our school is not the place for that. But there are many excellent institutes in Taiwan that you can learn about things related to technology or STEM programs. So STEM programs in Taiwan are very strong. But our school focuses on the soft skills. So basically, interpersonal communication, teamwork, leadership, all the things that are necessary to work in a team as part of a group of people. That's what we do. โอเค thank you professor ก็สำหรับ PhD ใน in computer นะคะก็คือสำหรับมหาลัย NKUST นะคะเราไม่มีนะคะส่วนมากของเราจะเน้นไปทางด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมและก็การบริการนะคะแต่ว่าในไต้หวันเราก็ยังมีมหาลัยอีกมากมายนะคะที่มีสาขาหลักสูตรปริญญาเอกนะคะที่เป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะก็สามารถติดต่อได้กับ EP ต่อไปนะคะอาจจะมีสาขาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของปริญญาเอกนะคะโอเค one more question for น้องนิยาit is I think this is important for this question is ถ้าเจ็บป่วยนะคะมีโรงพยาบาลไหนในมหาลัยไหมในมหาลัยเราไม่มีโรงพยาบาลค่ะแต่เรามีห้องพยาบาลที่แบบเขาเปิดจันทร์ถึงศุกร์แบบในเวลาเรียนเนี่ยค่ะตั้งแต่8 โมงถึง5 โมง 6 โมงก็คือถ้าเจ็บป่วยก็ไปหาได้แต่มหาลัยเราใกล้กับโรงพยาบาลมากค่ะแบบเหมือนนั่งบัสไปแค่5-6 ป้ายมาประมาณ10 นาทีไม่ถึง10ด้วยซ้ำแต่ก็ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะก็คืออยู่ใกล้มากโอเคถือว่าไม่ลำบากเลยใช่ไหมในการถ้าเกิดเรามีการเจ็บป่วยเลยใช่แล้วก็ในทางที่ดีมาอยู่ถ้าเรามาอยู่จนครบครึ่งปีเราก็จะได้ NHI ประกันของไต้หวันก็ถ้าเจ็บป่วยเราก็สามารถใช้ NHI รักษาได้ก็ไม่ต้องเสียตังค์มากมายขนาดนั้นค่ะถ้าเราไม่มีบัตร NHI ใช่ไหมคะก็จะไม่เสียเหมือนกับแบบว่าถ้าเราไม่มีบัตรเราจะต้องจ่ายเต็มใช่ไหมแต่ถ้าเรามีบัตรเราก็อาจจะได้ลดราคาหรือว่าจะจ่ายครึ่งราคาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะโอเคก็คือในเรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะแต่ก็ทางนี้ก็ไม่อยากให้เราได้เจ็บป่วยนะคะโอเคก็เสียเวลาไปมากแล้วนะคะก็ก่อนจะจบกิจกรรมวันนี้นะคะเราอยากจะขอเชิญวิทยากรฝากข้อคิดหรือคำแนะนำสั้นๆให้กับผู้ชมรวมถึงน้องๆที่สนใจที่จะไปเรียน NKUST นะคะ before we finish today's session I would like to invite Professor to share a short message or advice for our audience and future students who want to study at NKUST. Okay. Yeah. I would just say that because our school is known as the premier institute for studying in hospitality, tourism, and culinary arts, as I said, that's what we do. We don't pretend to do anything more than that. And what we do, we try to do it as best as we can. And our school has a reputation for being very selective for students in the area of hospitality and tourism. But I would just want to say that if you believe that your passion lies in like how you interact with other people, if you want to be a people person in this age of smartphones where everyone is very much glued to looking at their device and it seems like it's very hard to get us separated from it, if you're the kind of person who knows that you want more from your life than just to be stuck to your screen and you really want to make connections to people, I believe our school is one of the best choices you can make, because even if you don't decide to work
people. If you want to be a people person and you really want to make connections with people, the kind of things you learn in NKUHT, that will be with you for your whole life, no matter what career you go into. It is definitely about people who like to be with people. So if you like people and you want to be better at how you interact with people and you want to be more skillful, I think that our school is an excellent choice. So we welcome you. Yeah, that's what I would say. Thank you for your advice and the short message โอเคต่อไปน้องนิยาค่ะ ก็ถ้าคำแนะนำก็คืออยากให้คนที่จะมาเรียนอยากให้รู้จริงๆว่าแบบตัวเองเป็นคนชอบด้านนี้ไหมอยากให้รู้จริงๆว่าตัวเองอยากเรียนด้านไหนมากกว่าค่ะเพราะว่าที่นี่ถ้ามาเรียนมันมีแต่ด้าน hospitality ทั้งนั้นเลยอย่างตอนปี3ที่ไปฝึกงานคือที่นี่เขามีเรียกว่าอะไร corporate กับโรงแรมหรือว่าร้านอาหารชื่อดัง5ดาวต่างๆหลายที่ไม่ว่าจะเป็น Intercon Marriott คือถ้ายังปี3ก็ต้องไปฝึกงานเรียนจบมาก็อาจจะต้องทำงานด้านนี้อยู่ก็คืออยากให้รู้จริงๆว่าตัวเองชอบด้านนี้จริงๆแล้วก็ถ้ามาเรียนที่นี่แล้วก็อยากให้แบบopen mind ว่าแบบเปิดกว้างเพราะว่าวัฒนธรรมบางอย่างมันอาจจะแตกต่างกับที่ไทยแต่ว่ามาแรกๆอาจจะรู้สึกว่ามันปรับตัวยากแต่ว่ามันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแค่ต้องรู้สึกว่าต้องเปิดใจค่ะแบบแล้วมันจะปรับตัวได้ต้องเป็นคนที่ปรับตัวเก่งอยู่เหมือนกันค่ะก็อยากโอให้เค เลือกขอบคุณค่ะ อยากให้เลือก ขอบคุณน้องนิย่ามากเลยนะคะ ก็ใครสนใจจะมาเรียนมหาวิทยาลัยที่เด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวการโรงแรมนะคะและการบริการนะคะก็เชิญมหาวิทยาลัย NKUST ได้เลยนะคะThank you for our speaker for the information and wonderful sharing today นะคะก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับข้อมูลและประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากๆเลยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมสำหรับ EP 2 นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบเนื้อหาหรือคิดว่ามีประโยชน์สามารถกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้โอเค Professor can you help me share the screen of the contact of NKUST if who want to contact you indirectly Sure. ค่ะ Yeah, I can. ค่ะ Sure, I can. Yeah, I can do that. Yeah, I'll go ค่ะ ahead and share ก็ that now. So ค่ะก็นี่ก็จะเป็นข้อมูลติดต่อของมหาวิทยาลัยนะใครเผื่อใครอยากมีคำถามเพิ่มเติมนะคะอยากจะติดต่อกับมหาวิทยาลัย NKUST โดยตรงสามารถอีเมลไปถามได้เลยนะคะก็ตามที่จะขึ้นหน้าจอนี้นะคะหรือถ้าใครไม่ได้ติดต่อทางอีเมลสามารถติดต่อมาทางเพจ Facebook ของศูนย์แนวการศึกษาได้ไต้หวันได้เลยนะคะโอเค so yeah, this is the slide. Can you see this? yes Okay, so that would be Okay. that would be kind of our email box. This is an email, like a Gmail account. So for anyone who would like to contact us and know more about applying to NKUHC, this would definitely be a way to do that. โอเคก็คือถ้าใครอยากมีคำถามเกี่ยวกับว่าประมาณแบบว่าถ้าหนูยังไม่จบม .6 เลยแต่หนูอยากสมัครแล้วหนูสามารถส่งเอกสารอะไรไปได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถอีเมลไปโดยตรงได้โดยตรงกับมหาวิทยาลัย NKUST ได้เลยนะคะหรือว่าจะสอบถามมาทางเพจของเราได้นะคะโอเคแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตาม EP 3และมหาลัยอื่นๆในซีรีส์นี้กันนะคะว่า EP 3เราจะเป็นมหาวิทยาลัยไหนนะคะแล้วก็สามารถชมย้อนหลังได้ทางเพจของ Taiwan Education Center Thailand นะคะโอเคขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Thank you so much Professor for your Thank time you. ค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ Okay, thank you. Thank you. Thank you ค่ะ Leave. I think we have